بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في دارين إن شاء الله. ومنها أن الله تعالى كلم موسى عليه السلام بالطور وبالوادي المقدس، وكلم نبينا صلى الله عليه wasallam inda sidratil muntaha. Di antaranya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah berkata-kata dengan Nabi Musa alaihi salam di Tur Sinai, masih lagi di atas bukhatil atas permukaan bumi, di perlembahan Tur Sinai yang Allah Subhanahu wa taala muliakan, yaitu Mesir, tempat munajatnya Nabi Musa alaihi salam. Dan sampai ke hari ini masih lagi ada kesan-kesan peninggalan di sana. Akan tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dijemput sampai ke Sidratul Muntaha. Nabi Musa alaihi salam ketika mana masuk saja ke perlembahan Tur Sinai, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya Musa, ikhlaq na'laik innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Wahai Musa, tanggalkan selipamu, sesungguhnya kamu berada di perlembahan muqaddasi tuwa, perlembahan yang disucikan, perlembahan tuwa. Akan tetapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sehingga dinaikkan ke Sidratul Muntaha, Nabi kita tidak diperintahkan untuk menanggalkan selipar. Ini kemuliaan yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ketika mana baginda sallallahu alaihi wasallam menepasi Sidratul Muntaha sampai ke Hadratul Kursi, Jibril alaihi salam tidak dapat lagi menjejaki baginda sallallahu alaihi wasallam, tidak mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam merasa bimbang dan gusar tidak ditemani oleh malaikat Jibril. Maka Nabi kita bertanya, "Afi hadzal makan yatrukul khalilu khalilah?" Apakah di tempat yang sebegini sepatutnya seorang kekasih meninggalkan kekasihnya? Nak maklumkan kepada kita bahawa apabila kita dalam perjalanan untuk kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, tak boleh ada kekasih lain selain Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh ada perasaan sayang dan cinta yang lain selain daripada cinta kita kepada Allah. Barulah kita akan mengecapi yang dikatakan keasyikan cinta kepada Ilahi. Yang berikutnya, malaikat Jibril alaihi salam mengatakan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, "Lau taqarrabtu la haramtu." Kalaulah aku menghampiri lagi wahai Muhammad, aku juga akan terbakar. Maka timbul persoalan, apakah selipar yang dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih mulia daripada malaikat Jibril, sehingga kan sepasang selipar yang Rasulullah pakai itu boleh menepasi Sidratul Muntaha sampai ke Hadratul Kursi, sedangkan Jibril tidak sampai ke sana. Mungkin orang yang pendek akalnya akan mengatakan bahawa selipar itu lebih mulia daripada Jibril. Tetapi kata Al-Habib Umar, bukanlah selipar itu lebih mulia daripada malaikat Jibril, kerana makhluk Allah yang paling mulia sesudah Rasulullah ialah malaikat Jibril. Akan tetapi disebabkan selipar itu bertahun dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka itulah yang menjadi sebab musabab kenapa selipar itu dibawa bersama. Kalaulah malaikat Jibril memeluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti Jibril juga akan dibawa bersama. Maka kalaulah selipar yang dipijak, selipar yang mungkin pada pandangan kita tidak berharga, mendapat kemuliaan sehingga hadir ke Hadratul Kursi menghadap Allah Subhanahu wa taala hanya disebabkan bertahun dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kalau dengan hati insan yang bertahun dengan Nabi? Kalau hanya dengan selipar saja tak dibawa sampai ke sana, hanya
disebabkan bertauhid dengan diri yang mulia, Rasulullah SAW yang Allah agungkan, yang Allah angkat derajat dan martabat. Bagaimana dengan hati insan kalau bertauhid dengan Rasulullah SAW? Pastilah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kemuliaan demi kemuliaan kepada insan yang bertauhid hati dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ulama kita berpesan untuk kita mendapat nikmat yang dikatakan ta'alluqul qalbi, bertauhid hati dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita hendaklah menanti dua perkara. Yang pertama, hendaklah kita mendalami syama'ilur Rasul, kepribadian baginda sallallahu alaihi wasallam. Raut wajah Nabi bagaimana, percakapan Nabi bagaimana, cara berjalan Nabi bagaimana, makan minum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa yang disukai. Begitulah juga dengan pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah pakaian yang Nabi cintai dan Nabi sukai. Semua aspek kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kita hayati, kita ketahui, hatta dalam makanan apa yang Nabi kita suka. Sebagaimana seseorang kalau cintakan seseorang akan mengetahui semuanya tentang orang tersebut, hatta artis sekalipun yang mungkin kita katakan takkan membawa kita ke jalan yang diridhoi Allah, itu pun dikenali, sampaikan makan minum, bahkan nama kucingnya pun kita tahu. Siapa tahu nama kandai Rasulullah SAW? Apa nama kandai Nabi kita? Ya, Mursyidah di sana. Muslimat. Apa nama kandai Nabi SAW? Sehebat manapun seorang ulama terpaksa mengaji juga berkaitan dengan kandai Nabi. Hanya kandai kan ada apa-apa, seekor binatang saja, tapi kenapa menjadi mulia disebabkan ada pertautan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah pilih Nabi, kandai Nabi nama Ya'fur, bahkan dikatakan binatang kandai yang cerdik. Kandai kebiasaannya dikatakan bodoh, ya. Kalau bahasa Jawa kata dongki, ya, binatang yang bodoh. Tapi kandai Rasulullah yang bernama Ya'fur itu cerdik. Ya'fur ini milik orang Yahudi, dikatakan kandai yang pernah ditunggang oleh Nabi Allah, ya, Nabi Allah Uzair alaihi salam. Maksudnya dia keturunan kandai yang ditunggang oleh nabi-nabi. Jadi Ya'fur setiap kali orang Yahudi nak menunggang dia apa sakit aja dia. Akhirnya Yahudi itu tak nak dia. Rupa-rupanya dia kata, aku tak nak kecuali yang menunggangku ialah kekasih Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya'fur kalau Nabi nak panggil seseorang, Nabi tengok Anas bin Malik tak ada, Nabi tengok pula Rabi'ah bin Ka'b tak ada, Nabi tengok pula Abdullah bin Mas'ud tak ada, Nabi tengok lagi sahabat yang bernama Uqbah bin Amir al-Juhani tak ada. Ya, di sahabat-sahabat yang selalu ada dengan Rasulullah. Maka Nabi akan panggil Ya'fur, pergi ke rumah fulan bin fulan, panggil dia di sini. Ya'fur dari itu akan pergi, tak sesat jalannya, jumpa rumah orang yang dikehendaki. Itu hebatnya kata Rasulullah SAW. Jadi apa juga yang berkaitan dengan Nabi kita, kita pelajari dan kita ikuti. Cukup dengan Syama'ilur Rasul kitab Imam At-Tirmizi. Rasa tak cukup lagi, tambah dengan kitab Al-Anwar fi Syama'ilur Rasulil Mukhtar, Imam Muhayyul Islam, Imam Al-Baghawi. Kalau kitab Syama'il Muhammadiyah ada 416 hadis. Kalau kitab Imam Al-Baghawi, ulama yang terkemudian mengumpulkan hadis berkaitan dengan kesempurnaan Rasulullah, cara makan dan sebagainya, 1000 hadis lebih. Rasa tak cukup lagi dengan kitab Imam Al-Baghawi, dan sememangnya kita sebagai penuntut ilmu rasa tak cukup sepatutnya baca kitab Al-Khasa'is bagi Imam Jalaluddin As-Suyuti yang menghimpunkan seluruh maklumat berkaitan dengan kepribadian baginda sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah akan mengasyikkan kita. Doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kemudahan kepada saya untuk Maulid Rasul tahun depan. Kita baca kitab Al-Anwar Imam Al-Baghawi. Sekarang ini saya dalam proses untuk buat terjemahan.
Jadi yang pertama dengan syama'ilur Rasul, sesudah Rasul kita kenali. Yang kedua ialah dengan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mendalami sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau buku, banyak buku-buku lain kita boleh beli ataupun tidak tentang Rasulullah, tentang sirah baginda sallallahu alaihi wasallam. Itu merupakan modal kita untuk anak-anak kita yang akan datang. Bahkan itulah perintah hidup kita. Bahkan itulah yang Allah Subhanahu wa taala sumpah demi umur Muhammad. Para sahabat, kata Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib, kunna nata'allamul maghaziya kama nata'allamu suratan minal Qur'an. Kami generasi sahabat, kami mempelajari peperangan demi peperangan Rasulullah sebagaimana kami mempelajari satu surah daripada surah Al-Quran. Bagaimana sahabat mengajar, mendidik, membimbing anak-anaknya untuk membaca surah dengan baik, mengingati surah dengan baik. Begitulah mereka mendidik generasi mereka untuk menghayati peperangan Rasulullah SAW dengan baik. 52 peperangan yang berlaku dalam hidup Rasulullah SAW semuanya dihayati. 29 daripadanya yang dipimpin sendiri oleh Rasulullah SAW. 9 daripadanya peperangan yang berlaku pertumpahan darah yang amat dahsyat. Ini kita kadang-kadang kalau ditanya berapa kali Nabi kita perang, pada Uhud, Khandaq, lagi. Itu aja yang kita dapat selesaikan. Ada 52 ya peperangan yang berlaku di zaman Rasulullah SAW. Peperangan pertama sebelum Nabi kita dilantik menjadi Rasul, Nabi kita berperang daripada usia 14 tahun sampai usia 20 tahun. Setiap tahun Nabi kita ikut berperang dalam peperangan Fijar. Itulah peperangan yang mematahkan Rasulullah SAW dengan strategi peperangan. Daripada Nabi kita umur 15 sampai umur 20 tahun, 5 tahun setiap tahun berlaku peperangan Fijar. Ia dikalahkan orang Quraisy dengan orang-orang saya tak ingat nama kabilahnya. Baik, semua berkaitan dengan sirah Nabi SAW kita hayati dalam aman dan ikrarnya Rasulullah. Kalau sirah kita hayati, kalau syama'il kita ikuti, maka pada ketika itu barulah akan timbul perasaan kasih, akan timbul perasaan hibah, akan timbul perasaan rindu, yang akhirnya akan membentukkan suatu perasaan yang dikatakan ta'alluqil qalbi, pertautan hati kita dengan Rasulullah SAW. Yang apabila hati kita bertaut dengan Nabi, setiap ucapan kita menepati kehendak Allah, setiap pergerakan kita juga sama dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, maka pada ketika itu itulah yang amat membahagiakan kita dalam kehidupan ini. Sentiasa terbayangkan Rasulullah makan Nabi bagaimana kita ikut. Sentiasa terkenangkan Nabi tidur baginda bagaimana kita ikut. Perjuangan baginda sallallahu alaihi wasallam bagaimana kita laksanakan. Begitulah hal keadaan orang yang ada ta'alluq qalbi, dan setiap orang yang ada ta'alluqil qalbi, Allah akan anugerah kepadanya nikmat untuk melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipertemukan dengan baginda sallallahu alaihi wasallam dalam tidur, bermimpi bertemu dengan Rasulullah. Sayyidina Anas bin Malik hampir 92 tahun setiap malam bertemu dengan Nabi kita. Kerana khidmat dan cintanya beliau kepada Rasulullah, kerana kuatnya tautan hati beliau dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, menangis setiap pagi kerana berpisah dengan Rasulullah tatkala bangun daripada tidur. Itu Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Hampir 92 tahun setiap malam bertemu dengan Nabi kita. Kenapakah kita Allah tidak anugerahkan? Apakah kerana tak layak kerana mata kita banyak melihat sesuatu yang Allah murkai, maka Allah sucikan kekasihnya. Allah tak benarkan mata yang berdosa untuk melihat kekasihnya. Inilah yang perlu kita insafi, kita ikuti, insyaAllah mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita nikmat melihat
Man ra'a wajhahu kana fil jannati mukhallad. Siapa yang melihat wajah Rasulullah dengan penuh keimanan, dia akan berada di syurga selamanya. Baik, 17. Di antaranya bahwasanya baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksudnya kami adalah umat yang akhir dibangkitkan di dunia dan yang pertama dibangkitkan pada hari kiamat. Urusan pengadilan kami akan diselesaikan sebelum makhluk-makhluk yang lain dan kami umat yang pertama akan memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Abu Hurairah yang dikeluarkan oleh Imam Muslim. Ia berkaitan dengan nahnul akhirun min ahli dunya wal awwaluna yaumil qiyamah. Kita orang yang terakhir dibangunkan di dunia, namun kita yang akan terawal akan menjejakkan kaki masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Kita yang terawal yang akan diadili di mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Takkan bergerak kaki umat lain kecuali umat Muhammad dulu yang bergerak masuk ke surga Allah. Kenapa? Nabi kita katakan biyadi mafatihul jannah, di tanganku lah kunci surga. Ana awwalu man taqra'u abwabal jannah. Akulah orang pertama yang mengetuk pintu surga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita tergolong di kalangan mereka yang mendapat kegembiraan itu. 18. Di antaranya bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila disebut sebagai pemimpin secara mutlak dikaitkan baginda dengan hari kiamat. Baginda bersabda yang bermaksud aku penghulu anak Adam pada hari kiamat, yang pertama dibangkitkan dari kubur dan yang pertama memberi syafaat dan yang pertama diterima syafaat. Jadi ini dah kita rasa macam berulang sebab hadis-hadis berkaitan dengan syafaat semua telah saya terangkan pada awal. Kelebihan yang ke-19 bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengkhabarkan bahwa pada hari kiamat semua makhluk manusia dan jin berhajat kepada syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu syafaatul uzma, syafaat untuk menyegerakan hisab dan syafaat untuk yang mereka diselamatkan di padang mahsyar. Sehingga kan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam pun akan mengharapkan syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang berikutnya ke-20, annahu qala al-wasilatu manzilatun fil jannah la yanbaghi an yakuna illa li'abdin min 'abidillah wa arju an akuna ana huwa faman sa'alani al-wasilah halat 'alaihi syafa'ah. Bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang maksudnya al-wasilah merupakan satu kedudukan yang istimewa di dalam syurga. Tidak mendudukinya malaikat khusus bagi seorang daripada sekalian hamba Allah. Wasilah maqam yang tinggi lagi terpuji itu satu tempat saja dalam syurga Allah dan khusus untuk seorang sahaja, tidak ada duanya. Maka itulah tempat yang dijanjikan kepada Rasulullah SAW, dan sesiapa daripada kita yang mendoakan wasilah untuk Rasulullah itu menjadi asbab musabab untuk kita mendapat pertolongan Nabi SAW. Sebab itulah dalam hadis riwayat daripada Abdullah bin Amr bin Al-As sebagaimana yang dikeluarkan oleh Imam Muslim, kata Nabi SAW, idza sami'tumul muazzin, apabila kalian mendengar laungan azan, faqulu misla ma yaqul, ucapkanlah sebagaimana yang diucapkan oleh tukang azan. Summa sallu alayya, kemudian berselawatlah kepadaku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu man shalla alayya salatan sallallahu alaihi fiha asyara, sesungguhnya sesiapa yang berselawat kepadaku sekali, Allah akan berselawat yakni merahmatinya 10 kali. Summa sallallahu alaihi wasilah, sesudah kita berselawat barulah kita berdoa al-wasilah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ati sayyidina Muhammadan al-wasilah wal fadilah, itu yang kita doakan sesudah kita mendengar laungan azan. Jadi ingat, dengar azan yang pertama jawab azan, yang kedua selawat kepada Nabi, dan yang ketiga doakan wasilah untuk baginda sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya sesiapa yang mendoakan wasilah untukku, wajib dia mendapat syafaatku, yakni pasti dan pasti dia akan mendapat pertolonganku di akhirat kelak, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau
masih lagi mengharapkan bantuan Rasulullah. Bagaimana dengan kita? Sudah pastilah kita lebih-lebih lagi akan mengharapkan bantuan Nabi SAW untuk menyelamatkan kita, kerana kita takkan mampu untuk kita menghadapi neraka Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis Al-Qudsi, kata Allah Subhanahu wa taala, ya bani Adam kaifa tu'sun wa antum tajza'una an harratis syar. Wahai anak Adam, bagaimana kalian sanggup untuk melakukan maksiat sedangkan kalian tidak sanggup untuk berdiri di bawah terik matahari. Wa jahannam laha sab'atu tabaqat, sedangkan neraka jahanam itu ada 7 lapisan kata Allah. Fiha niran ta'kulu ba'daha min ba'd, di dalamnya api yang marah menyala yang bakal makan api sama api membakar, saling telan menelan antara satu sama lain. Likulli tabaqin, bagi setiap tingkatan daripada tingkatan neraka itu kata Allah, laha sab'u alfi syi'abin min nar, ada 70 alfi syi'abin minan nar, ada 70.000 section daripada section api neraka. Ini baru satu lapis neraka. 70.000 section daripada section api neraka. Likulli syi'abin sab'una alfi dar, dan bagi setiap section daripada section api neraka itu ada 70.000 penempatan. Likulli darin, bagi setiap penempatan, setiap kampung, sab'una alfi baitin min nar, ada 70.000 rumah daripada neraka. Likulli baitin sab'una alfi bi'rin min nar, dan bagi setiap rumah ada 70.000 bilik daripada bilik neraka. Likulli bi'rin sab'una alfi tabur, dan bagi setiap bilik itu ada 70.000 peti daripada neraka. Fi kulli tabur, di dalam setiap peti, sab'una alfi aqrabin min nar, ada 70.000 kalajengking daripada neraka. Dalam satu hadis Nabi kita katakan kalajengking neraka sebesar seekor kaldai. Ada 70.000 di dalam peti api neraka itu. Ala kulli tabur sab'una alfi syajaratis zaqum, di atas peti itu ada 70.000 pohon zakum yang Allah nyatakan dalam Al-Quran sebagai makanan kepada orang-orang yang berdosa. Tahta kulli syajarah, di bawah setiap pokok, sab'una alfi malakin, ada 70.000 malaikat. Likulli malakin sab'una alfi surbanin min nar, setiap malaikat itu mengawal 70.000 ekor ular daripada neraka. Tuluha sab'una alfi zira', panjangnya 70.000 asla. Fi jawfiha bahrun min summil aswad, di dalam rongga ular tersebut lautan bisa yang berwarna hitam kata Allah. Wa binafsi ahlif, demi diriku kata Allah, aku bersumpah, ma khalaqtu jahannam, tidak kuciptakan neraka jahannam, illa likulli kafir, kecuali neraka jahannam itu kepada mereka yang kufur kepada Allah, wa fajir, mereka yang melakukan dosa dengan sengaja, wa aqil walidain, mereka yang derhaka kepada kedua orang tuanya. Kalau kita seorang anak, waktu ini juga tanamkan azam dan tekad untuk kita memohon maaf kepada ibu dan ayah kita, kerana kita pasti tidak akan sanggup berada sesaat pun di dalam neraka yang dahsyat. Jadi sudah pastilah kita akan mengharapkan syafaat Rasulullah SAW. Bahasa mudahnya, jangan sombong sehingga kita tidak mendoakan untuk Rasulullah. Jangan sombong sehingga kita tidak berdoa wasilah kepada Nabi sesudah kita dengan launan azan. Mudah-mudahan kita tergolong di kalangan mereka yang mendapat kemuliaan daripada Allah. 19.